Press E to set all the pipes to use, saving your game and refilling your health. Okay، يعني شلون checkpoint؟ ها هي عاشت ايدكم. ليش احنا نذبحها مصلوبة؟ شنو لعبة مسيحية؟ كي يضرب. اوقف لحظة. ويك شنو هذا؟ رجاء لا تشامور. Okay، هاي شلون؟ لازم اصعد لفوق. لا. والله بيا بخت. ايش تكتب لي من الساعة؟ ها W فوق و K. Okay، هاي يعني فطرة سليمة عرفتها. هذا شنو فيلمه؟ Press J to parry. This maneuver allows you to counter weak attack and deflect heavy strike. يعني يصد ويضرب. Okay. J وينها؟ J هاي. ثول. ليش ما سواه؟ Press F to consume one of your biliary flasks and recover vitality. This consecrated flask refilled. Okay. ها الأرواح هاي. Okay. هذا مبين صعب. لا ما صارت عدل. هذا ابو توثية شنو فيلمه؟ شنو نصين؟ قلنا شنو؟ F. ما كنت مستعد. شو العالم علي؟ شنو فيلم؟ بي والله لوش هافني بوحدة. مو اثنيناتكم. والله شنو محصوني؟ هذا انا اعرف شنو حله. شنو هي؟ ترى بس طقيته. بس جدي راح جلده هي هاي ما صار شيء يعني. خراب حظك والله. هذا شنو فيلم؟ ما جاي يصير عدل. بي Assemblies. تعالك. هذا حتى شو اسمه ما يفيد. S، هاي يا هاي دقمة، هاي S و shift هاي؟ لا، S زائد space لو S زائد enter. ها okay. You have acquired navicular of نطلع من هنا ونرجع ننزل جوا. هذا مكسور الدرج، خاف ما اقدر اصعد بعد. يلا ماشي. تستعجل يا اخي. اوه والله انا احس هذا بي شنو هاي طلعت؟ لا هسه اروح يمنى يسرى، خلوا لكم طريق واحد يا بعد دربي. والله انا اعتقد هذا الطريق اللي قصدي احصل شغلات اعتقد. انا اقول لو ارجع احسن. تعال انت تتشن وقتك وقتك. وهذا شنو فيلم؟ اشرب لك حبايه يا اخوي. شايل هذا غزال. انا اخوك. شو السالفة؟ شلون اسوي من عندك؟ ما تقولي؟ لا ايه You have acquired all of proclamation. Zero new rosary to improve the characteristics of the penitent one. Okay، تخاف اموت طريق مختصر. Press M to open your map. والله اسماء صعبة ولا كان انجليزي. Now to use this paper, open the inventory and equip it. شلون افتح ال inventory؟ Tab ESC. هاي okay equip. Papers on some combat technique used. لا، ايش بيك ما تقول لي؟ You will find them caged all over Custodia. You can release them with any technique at your disposal. شلون نصعد عليها؟ وأخيرا Virtues. مشكلة inventory. ليش؟ سيف خاص بي اعتقد. لا. اي الخزن. اشحن. الموسيقى تغيرت، يمكن راح يطلع لي وحش. شنو هذا؟ Here lies the door on whose bronze the ordeals of those chosen by the miracle are perpetuated. Okay، بس شو اسوي؟ افتهمت. On it, for the art of these images to be worshipped and revered, ornamentation must take place. His sculpted holiness watches us, rigid, find for fickle. Perpetuated. تخليد. على مود خلود يعني ما يموت. Okay. Sister of mine, as I foretold you, someone is heading towards the Forbidden Gate. Sister. Someone who seeks the purge and excommunication of all that is sacred and rests there. No, no, do not place your doubts on me. I am ready. يعني اللي حكم بيها بنية ولا مبين عليها معضلة. ما اقدر وانا اسوي. هاي شنو؟ يا طلع الخريطة ما تقدر. هاي شلون هسه؟ هسه شلون الحين؟ هو مو احس بدأت تصعب. شنو هذا بعد؟ هم كوسوهم طاير. قد بيها متاهات. Behold what I present to you. Though a small piece, its great power should not be underestimated. Trust me, for I... What I am off and may my... عندي فلوس. This is a... And may I come back when you have more tears of atonement. فلسطيني خرب شنو شرفي. Let us be... Do not call her. هسه سويت اللعبة شوية جسموها، هسه اللعبة حلوة، هي كل شي بيها حلو، بس تصويرها. رحت انا هناك. مو غريب علي المكان، لو غريب علي الآن غريب بما لا ذكرت. اكيد وحش. Penitent one, you who carry the painful guilt in your cracked hands. Lend it to us and alleviate our burden. Lend it to us and wipe away our tears. Because it is an act of penitence. Penitence يعني تائب او هيك شيء. Okay، فلوس ما عندي، او لا تجوز عندي. SP while falling, huh? وين طحت ثاني؟ شنو هذا؟ على كيف.